Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ya Allah, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabbir, ya Khalik, ya ya Hasib, ya Jalil, ya Rahim, ya Rafiq, ya Mujib, ya Wasil, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Baris, ya Assalamualaikum.
Assalamualaikum.